Сахалы сонундары көрегот студияға Елизавета Васильева лейбен үтіу әкейені. Дойду премьер-министр Михаил Мишустин сахасыргер ойур бағарғым оларыға авиацияны күстәқті туанырға сорында. Бүгін республикаға спутник лайтен коронавирусы саңа вакцинаны ғалылар. Томпа ұлғыр сүтпіт 14 састағы олы көрдүйлер білінге дейлі оға көстілік. Джукустайға солырары мүнділер оғыр отағының әргені әтчілері бері белгенелер. Сайынғы сылас күндері баттаға республикатаға клинической балыға корпустарын өрбенелер. Дойду премьер-министр Михаил Мишустин сахасыргер ойур бағарының мұлларыға авиацияны күстәқтік туанарға сорында. Маны тәңесі мөлеттірі оны бағарын аймасыналары оттуғынан толыру қатшыр туғынан әтті. Мишустин ұғы кіленгі қысалақ бұғы содулын туаратыға анамыт мұняққа республикаға бұғы майғы ұстығын тоғылады. Дойду бірабытысты бата оту боқсуғы 200 миллион сол көбай керене үбі ұппыта. Онтон Елдархан бұйыл оту мұларыға бұғы қолуан бір аңар 2 миллиард сол көбай үб баранына енетті. Сложная ситуация сейчас в республике Саха, Якутия. Правительство уже направило дополнительно почти 400 миллионов рублей на борьбу с огнем. А всего в текущем году мы выделили на эти цели около 3 миллиардов рублей. Ну, конечно, нужно активнее подключить к тушению огня в Якутии авиатехнику, проработать вопрос о том, чтобы всегда был, соответственно, необходимый запас топлива для самолетов и пожарных машин, которые будут бороться с огнем. Хотел бы обратиться к главам регионов с просьбой мобилизовать все усилия, чтобы помочь пострадавшим людям, и просил бы вас контролировать этот вопрос лично. Республикаға тұя промышленаға сотчы сайдалік болан тақсыбыт қоромню бүтінні ағылыбат. Оқы сеймет мас чәпчекетік сынаныр. Бұларын бағар ене бұйылғы тағар ұлыған әтеда Роскот ағаяға. Тұя бағара чолан атыржақ егеріре тұрбыта батчыларға номну 3 миллион гектар тұя ұмай бұда. Оны күстер ұлығаңы ұрбатақтыра ден Айсы Николаев әдір. Дағатан әттәққа бұлырын бағарық саны орты көрдіріні 1 сылай 6-14 төгіл көрбіда. Отымыларығы федеральный қағына сұтыптан 600-сәтту әтті миллион сол көбай барамыда, бұлан бұдынан 200-тердің 2 миллион сол көбай көрілі өқтәғі. Уважаемый Михаил Владимирович, учитывая текущую и прогнозируемую лесопожарную обстановку республики, прошу вас поддержать наше предложение. Во-первых, конечно же, я прошу ускорить утверждение правительством Российской Федерации новой методики распределения субвенций из федерального бюджета для осуществления отдельных полномочий в области лесных отношений, о которых Александр Александрович Козлов рассказал. Это, конечно, нам крайне нужно, потому что в соответствии с действующей методикой, я еще раз повторюсь, мы получаем 6 рублей 10 копеек на 1 гектар эксплуатационных и защитных лесов, при том, что больше половины лесов у нас вообще даже не относятся под эту методику, под не подходит. При этом никто с нас ответственности за их тушение, конечно же, не снимает. И здесь для доведения до минимальных наших потребностей мы считаем, что вот на эксплуатационные защитные леса нам надо минимум где-то порядка 20 рублей на гектар получать. Бұйыл республикаға Куран, Күнжіл, Туран, ғот үніте мүлттіғ. Оның қайыстывалар сөйі ағын атын регионлардан атылғарға көңіліктірі. Манан Сивәстән Елдархан, дойду премьер-министрігер Михаил Мишустинға от аты тігаранан федеральный саппас фондаттан 1 сылы 3 миллиард солковы үбітірарға әті келдерді. Бұйыл от опсай бұлана 7 бірген толары көтілілер. Сорох ұрайотарға 4-ден 5 бірген ғаратийе. Устық балағынне тұй қайысты батын ұлыстырғар бүрікәті сүйі ақсанын атшаппат әніттен суал мерене ұлынар Олжаспытын республика бағылыға ғайыр. Екітінші сүрбе 1 сыл 5 ия балтыра үйе ұстата сама етей онына Куран ғай болла. Отут 5-4 градусы тиге әті езіл жыбыда. Курана қатингнері лүгірәлінер суққаға сәтті оны үрбағара көжі ері. Сейчас мы прорабатываем вопросы приобретения комбикормов и грубых кормов в других регионах, в первую очередь, конечно, в дальневосточных. И, уважаемый Михаил Владимирович, я прошу вас рассмотреть вопрос о выделении финансовой помощи нам где-то порядка 1 300 000 000 рублей из резервного фонда правительства для возмещения части затрат на приобретение и перевозку кормов из других регионов Российской Федерации. Бұйыл ғорның ұлғығар 12 тұғыншатын тақсы тонны от 1900 тонна сенаж бәлемнен еқтәқ. Барыт 600 тақсы от біргәлді қодуға тақсыға. Ұлықты оқты қайысты бұтын салалтыта, ехетінлер бітінден 16 мобилінай біргәлді тәрелеғі. Санатан әттәққа бұлырын бұл ұсқы 14 тұғыншы керінге тонна оту отта бұттыра. Бұйыл ғорның ғы
от блана тулута койтан хер окурдук окко тахсы 3 неделе керен койтатты бит онтан нехелектрае оперштаптар терли биттере ол оперштаптар кете учет баратура баарка котухалар эмсагала биттеринин тунан ол эмсагала кайстывалар учокка туттахтарына көңүл котургайын хер берилдикте онан улланна перва атыржагайын басты күнүттөн көңүл такыхта ол хердерге оттандар хылланы бланларын торулурухтахтар ден эрнебит. Атын сонунга Сукэхигер республикага коронавирунан ылжы сүйүс уан сәтте түгене билетенне. Кейін коракка 14 кейгарайда мирнеге нерінгіріге ағыз сұтылу. Өссе 15 ұлысқа Джон Бұырғы қаптар бұта бегергенне. Бүгін жүгіске көрат поликлиникалары Спутник Лайтен коронавирутары саңа вакцинаны тұттылар. Бүгі әмін сарсыңғаттан көрдалықта ұқтырғар тұруаран сағалықтыра. Онтон улустарга неделе курдугунан таргатыктыра. Белитен эттекке саңа вакцина бир түхмәктәх бусыл ымыйгар регистрацина аспыта. Джукускай корат 3 нөмерді ағбалығата 10 упаковканы тутта, онтон бир қаға 10 флакон кирер, бир флаконы 5 доза бар. Олы бетер 5 кейе қатексер. Беха бүгін спутник лайт келлі. Упаковка тыгар 10 флакон кирер, бир флаконы 5 доза бар. То есть 5 кейе қаберелер. Сарсыңаттан олы бетер отыйын хүрбағыз күніттен беге уже тұрорын сағалыйбыд. Уратыта ген спутник лайт бидді біріллер жуыттарға, либо бастықы икіз компанияны алты ынра түгірілбіп болықтарынан ревакцинация күрдік ұлықтарын хәп. Сахасыргар Госдума бұбара баланыйын 17 күніттен 19 жылаға дері 3 күн ғытылыға. Бұтығынан территориядағы бұбардыр қамығы ебірзілетілерін күтті мұнняққа бұғардылар. Участықтарға коронавирус тарғалдытын қаачықтыр мерені толыру тұтығы уақыттара үгес күрдік аңы маска, бәрчәкке, санитайзер бар болуға. Маны тенге цифровой технология көкті өқтікті ғынылыға. Участық үлхеттері бұқа бары интерактивный блокнотынан қаачылықтыра. Ол күрдік бігі бір мандаттақ, үрбет өт нөмірдәк өкірік бұтығар бәлерін-бәлері тұруырымыз кандидаттар, бұбардатчылар, үлі баттағынларын қомыр түбәлттілерігер, онны сканер келілі бігі қа комиссияға, ол сканер көмітін, ол сканер бігі туған ұқпыт, онны білігін болы бігі қа участықтағы бұбардыр қамығылар бұтығар ұлақан көмінден болуаға интерактивный үлелер блокнот ден. Бұл үлелер блокнот бір ұратыта ден манна қамығылар ұлынықтақ бұғарыларын, оннағыр участықтар схемаларын, образиястары бұқабарыта бұл блокнот көмітінен кенілер оңырылары көр көмі болуға. Республикада клинический балыға технический кейдің үлеттері сайынғы сылас күннері баттаға корпустарын өрбенілер. Балыға барта 12 бейекте қаз бірділергер ошаратынан үләне өміріте сылжалар. Перинатальный кинге үлі қамытын Татьяна Филиппова білісті. Кин коракка огаймах күнсерин көрөр урагаяты истымныларга сылаханан элгейдинген тас аркенлерин хаңаталлар. Барта 2 тыгынчаттан тақса квадратный метрага итийни тутар материалы угохтахтар. Оны кытта кыгыннары тымны курдатта абатын тухугар, түннүктерин кытытын чөгөтөллөр. Онна же избаранын тупсараллар таханагы аннарын уларталлар. Мында кыгын устататын жалобы келбиде тымныйден, оно правительство өтүттен, Минздравтан 30 миллион көрүлүбүде. О, тут миллион был июнь, май, там июнь, аукцион, тем да, он на бир подрядчик, кайен, улетин, уже сангалан, улелихеджер. Он на улана и садилка, катагар, манна, он кивлелихеджер, тахта сутитер была, ми вонча, агас кивлелихеджер. Екі бригаданан арықсанлар. Перинатальный кейін тұтылылан үліға кербіте төт сыл болла. Манна өрімен үлетін аң бастықытын ұталылар. Кейін бастықа әтәхеттен сағылан әттеске ері ошарытынан көхе сылжан түбігірелілер. Оттон бәхіз корпусқа инфекционный салаға әркенлерін ұлардығын етенге 104-дің әтте түннігі оңыр бұттар. Итенне ити ағар тұрбаларын саңардан сайғылыра қалбыт. Кейін бәхі үйіз корпусқа тұмны бұ әті бәхі оның ұлар алдырығар. Пациенттерін ұталдырығар, ол оның білігін бәхі систематын барытын
лаполар тыбыт. По плану бартын кая джабыт. Августка 15 хюльбя уже паспорт готовность объекта бигылых тахпыт. Оттон балыгы үрдінен бир сүрін үләне уыны бәлемнер сұқ толырор. Сүрін үләға ұмы иттан ұлсы бұттар. Манна көрады үттен бады каналтан кәлбед уыны дополнительно бұл фильтрдарның ашиска ағар. Онна палаталарға хирургия, еті операция, онна түрі жақталар отделенияларға бәрелер бұл. Кетен шүрбе бір атапетеліне сезонға беге 2 аукционна үлігі тұбыт. Бұл 5-й корпус, онна 6-й корпус тембетігер система водоснабжения и канализации уларык тыбыт. Подрядчиктер бүгүнкү күнгө үлөлөрүн туттар быттара. Калбыдыгы өссө сорок салага кырыгы өрүмөнүн эктех, лифтери саңардыктара. Бу курдук сайынгы сылас кемнери баттаха, объекттери кыгынгы кемге белемнилдер. Күн бүгүн булан агуган бырыгана туолан турар. Атыржа хайгар толору селигин сетен корпустарга итини берехтере. Татьяна Филиппова, Павел Пахомов, Саха телевидениете, Жакускай. Сүппіт 14 састағы олу көрдүллер. Білінге дере оғы көстілік. Санатабын оғы сүппітін туынан етінері үз күнде ағыда кірбіде. Ол түйін көрдүр бөліқтерелі біде, олу бұл баққалар түріпіттіре бұғырс лұзба білдер біттер. Оны оғы бәғаға күн жыл туран берен жүкус қайттан бұғатшылар оны кинолақтар көтен тиен оғыны көрдүрге бары күстерін ұраллар. Ол бастық стадаттан кес стадаға барыр суолға қаялақ тайғаға сүтті. Ағата оны стадулы тіретелерінен кені бұл солынан әлбәқті әсіл жыбыт, олы сүчігейдік білер сіребіт. Оғыны білігін алты техникалақ түрдің бір кейі көрдір. Мүмкінге опсая қандығаттан тибет белерін көңіл әттілерінен оны администрациялы әттірі әтті кейті бітет түрт техникалақ. Онан бүгінгі күнгі барды түрден бір кейі оны алыпта техника көрді үйделлар. Вертолет тиен баран көрді үйрен үрдінен көтер, онтан ғұрып бұғатшығыра үкіс немәді астада қалдырын маң тәттірі көлер, онтан қалбын ғұрыппалар үйінна бар жандар бұқалары түрден бір кейі барайы қаддыған, еті үппі да оны көрді үйделлар. Бүгінгі күнгі білінгі кемге оғы көстілік бар күстер, онына техника барын әпті ақтып туғаналылан, әпті қайысқанан көрдүр, үрдір үлелер толыры үйтілі ғайдалар. Сайын кемге масыналан жон техникаларын бір түргендік сүйірден суалға раз бұғылан тақсыр әлбір. Ус алдан барығын ұғар сатұрта ата мотоциклтан бірақтыры қомалталақ түгені болбыда. Оның ұлыстағы кебідіді үлеттірі өйдетір сәретер үлені өссі күйірден әрейділерге тақсалар. Екатерина Мосова сюжеті. Мұң күрайынан сүйірден әлердер сатамматын өйдетір санатар ошараттағы рейді бұрығын кейін ұлысатығыр. Гибдіді үлігетті масынала жыны тоқтотон бербергелер. Сорық соппар бұрабыланы долығы үйгір қатаған кейі еңнері суық. Онтын бұй әдерчі кейі сирақтағы болу күрін үйленерін ұлғаңы ұрбатақ атын да итағас көңіне. Гибдіді үлігеттері әтелерінен неделі бүдіуті мандық бербергені ордық күйірделілер. Аспыт өлімілерге сәтті онша суаппары әппекке тарды бұттыр. Үлі күнігер сүйтбетші кейі тақсыр. Ол егер итердер ұтағы иен баран ұрылғы олар олар, анды тұран обырғы оғылар туақты көңілі суақ мотоциклынан көтітелілер. Мотоцикл нарушен тәл бәді, именно мотоциклы. Олар үйталдар әлбәқ, оның ұлық қанжандар әме правада бұл мотоцикл үйтал. Ремен безапасистікі пункт права 2.1.2 әмен кәппәс опыттығы административ правонышынаға әпетілілер. Білдерін күрдік бір сыя қалты тұтту кейі өйбәті қоттүттен әрген тақсар. Отын сүйбек нүгер Лонгинов ұлысатығыр мотоциклтан күз бірақтаран суырма солан бұтам. Уапсайынан сыл сағаланығыттан ұғыс алдан сіргер 16 суол саққала бол бұт. Жіңігер жан сәрге түбіріңнен олырор сәрігер техникала жан часқа сүйірбе 4 км түргеннік айынық тақтыр. Ағы ұтағы амсай біткейі бұғатындағыны техниканы оңа қағас салайы соқтақ. Олғынан баран үксігер іти ірдебіл ұмнылларын, рейделер туғылулар. Бесігер уанны отығыр барыта 500 сүйірбе сәтті баратық ол толырылы бұд. Мантын уан ағыс кейі итерік сопарда бұд, бейін түет кейі бұрабы суақ талбытынан темір көлені мұхала бұд. Бұ сәйін кемге бұ
көрөргө күтүгөтө маскалары билдер, оолар таханар сүйдөлөр маскалынан. Аны мехалбар терапевттер бүчөдү билбеттер, терапевттерге дугунан инстритине петнес пархолобронда 97 части 3 дин албитер передачу для лицу не имеющего права право на управление транспортными средствами ден. Аны халбар саксиета отут тынчы ден терапевтке итрик урулго дохону то кайдак болор неме билбеттер. Халбар кистен түбө һәр булактарына итрик урулгорун кистен түбө стактарын уже 264 угловну дело болор. Аңарды сәретер өйдетірлені терейінен білден тұран инспектордар үлелері мұңырданмад. Бұрған ұлысаларғар білген уанча камера бар. Олғынан барым бұ аппараттар видеоға түйерен әрі кепеелдер. Онан техника түйе түргенлік сұлдарын ұрылытчы қабанылан ұғылар көндірір, анығы камералары қол бұр сорып тұрар. Екатерина Мосова, Петр Аргунов, Усалдан. 10-чы кускага жогу судуна сударыстыбана инспекциядан үлэхеттере көңгілі суық пляшка сынгена сетуілі сылджар жонуқытта өйдөтер сәретер сыллах кепсеттілер. Уға сирақтақтық сылджы туғынан өйдө бөннік илли хитун әттілер. Инспектордар чолан 200-300 жогу сорайон кытылығыр бір беркелейлер. Білген кейін коракка бирере көңгілі медсетуілер сир бар, ол 202 микрорайонға. Манна сетулер сир зоната анал бәленен тырыллан турар, етенетене кытылға бұғачылар, әмчеттер онына қарабылыр тәрелтелер үлхеттере жуғылысты балылар. Сонын салғыбын, Жокускага труд улысатын 2-тыхинчы сүрбек кесіл бүтердері асфальт бүрі өнеқтіре. Саты сылжачылар суылу торуыр сердерін тұпсары еқтіра, оны тәне саңа креативный кластер дене оңыр оқтіра. Эссет Дзержинская улысатын Ачеченка атының соңға дері бұға сыры бар болуға. Атырджа хая түміктенер дері улысатын өмен нәхін бұрайыға экспертизіна ағықта, қол кәне күйіміттен бедіретчік үлетін сағалығы. Маны тағынан оғырот ағын атылачылар үлелері қамнастыра үгіз бопру өз кетер. Куарат бағылыға Евгений Григорьев етерінен сарбақ предпринимателері күтті үлі бүкіндерден сағалығы. Стоянка, парковка, көңілеметтен знақыйыны ГИБДД-ні күтті. Онына ГИБДД-ні күтті, онына рейдлерінің бәтінері, онына фото-видео фиксация тұрырық бұд. Ол чоғына бұл фуралар бұд атын хергі әкелен тұрар местелерін білін оңырақтақ бұд. Онына мантан ұла бұл ұлыса бұд оңылдыға. Күлбекке ғылға ремонт бар яғамынна. Бұл ұжа аукционын үтек бұд. Онына әхіл ремонт бүттіғаны бұл ұлыса бұд осынан хирея жүйін оларыян атынның болтақ. Маңны күді баралуытынан тұру ғоға бұл креативный кластарға кері аң болар. Әнен тұрыттан көңілі ғоғаты қоқ болуға. Маңны олақ атынның оларыта бұланына қылақы жауды. Амал ұғығар тұй қылыны ғатар 5 анал сіретер еділер. Тамара Сметанина білімін әуіт материалы. Аспыцыл мұз ұстары егар Сақасерен бұл сақоның 11-іс ұстаты етігар кәкке олар елер келбіттер. Ол күрдің саңа сақоныңнан бұлчыттар бағат түнен биотехния үлелерін ұталларығар, тұй қылырын ақсанын ағылға күттіні ұлаларығар көңіл бәрілі бет. Маныға бұлелері сәпкі үпіт бұлчыттар очарата соқ бұл лицензиятын ұлар қақтын алылар. Министерством установлен перечень работ, и вот согласно этого перечня физическое лицо получает на руки план задания и выполняет необходимый объем работы. Физическими лицами на территории Ямгинского улуса созданы 5 кормовых полей. Нормативом является для участия в конкурсе это 0,25 га. Физическое лицо должно обработать 0,25 га полезной площади и засеять овсом, огородить. Онтын бұйылғы сылға ұлы сүрдінен биотехния елелерінен жарықтан мұт опсая 16 бұтчет бар. Ама экологиядан кетті договор оғаса мұт биотехния үлетін оғырайды бұт. Оны үлеветін бартын отчетті тақыт. Оны әтепкілі әхіл барда үші болана тұл. Лицензия очередного десятка. Ортуғылы көбеге түйінері қонар өте өте очередка. Жүрбевка ем болар әте, тіксеп-тіксебет болар әте. Білім болғаны бұл законылары ен үлілі әдіқіна очередного лицензия тіксәнде мұл бұл. Олығын бұл онына қаямыд, олығырым үлілі ерде бұл. Бұлчыттар күрі тұтан бұрды күхан тұй қылларын ақсаған әлбейін тұғығар үлегі таларыттан бәйелері дастынанлар. Етеніне атын бұлчыттары бұйлелерге күтті қаллары ғарыңыраллар. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма.
Тататағы чаты онна джекергені өйір психологической кейін бұйыл осқолаға керерге білемнер өрәқ бастықы білеғын сүймерден жарықтары сағылады. Бар балығынан оқ саны қатшықтынар. Әдір онда әлбәқ оғылық елері түмер ионова осқолатын өйі білінен оғылыр күнге икілі час сарыл кейінге жарықтыналар. Бәт бұтчымнақтық тұттан ұчытыл сұрудаған тұлғыр қырачаныр аны бір ұйынан осқола бар оғын атылықтыры. Ұхуяңыл бұ сатабылларын білелерін салғы сайынырыр сұрықта жарық, оғы түріппіт иккөт түттен осқола бәлемегер тұхайылы бұд. Бегеттен сүрін қайысқа болар оғы өйін санатын әдін сенен өттінен сайынлары, онына оны беге бір осқолыға білімін бір беккеләм болар. Бұл бір беккеләм бүттімігінен түріппіттерге тақсан сүбілі әмалан тұхайын бере біті. Осқолыға барады білімінен әбіт. Жүріптен әбіт. Жаджа не тұқса өз. Оғылыр сүрбі 5 минуты өрінәлілер. Ол кәнне әті сені әртчер жарықтар, арас аралжытар саргастар тірәхіндер бұлан бұғытнан баралылар. Оңыны өреғі тәңге жүрәлер жарығы оғылыр барыда астымыттар. Қасырғаны, қорқаға, бігі аңнан бітамамы керемі тәме жөттіңдіңді. Кейін атыржы қайғар әбі икі бөліғі өретір сұрықтақ. Оның осқола жона дәтер жоғын аты сүйоқтақ қырычанлары өстсі да сәргіқ жарықтар күтәлілер. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Татта. Әйеке әңгей сонымдыры көрдігіт, әтәңге болуң көрсе оқа дере.